سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم. نويت سنة الاعتكاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou tawfik, nou'nn rezwenn dan nou leson, dan nou dars, tafsir e tajwid, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou prezans e Allah donn nou tawfik e amal lor seki nou gagn lokazion aprann. Preske lamwatie di mwa Dhul Hijja termine mintnan, Hajj termine, Qurbani termine. Boukou mouselman ki'nn al fer Hajj, zot pe diriz zot, oubien zot finn diriz zot ver Madina Munawwara. Madina Munawwara, so vwayaz, sirtou apre Hajj, se enn vwayaz extraordiner. Kouma Ala Hazrat finn dir li dan enn zoli fason, "حاجیو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو." Li koz avek bann haji. "حاجیو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ دیکھو." E kouma Ala Hazrat enn plas, kouma li dir, "آب زمزم تو پیا، خوب بجھائی پیاسیں." Enn haji, kan al fer Hajj, oubien mem kan ou al fer Umrah, nou profite, nou bwar delo Zamzam maximum posib laba. Parski a Moris, ou pou bwar li tigit, ou pa gagn drwa amenn boukou, 5 lit, 10 lit par personn li amene. E alor, a Moris, ou bwar tigit, me dan Makka, kan ou ete, ou dir, "Be la, 5 zour, 7 zour, 10 zour, kantite zour mo dan Makka, mo profite, mo bwar maximum posib." E dayer, dan bann hadis osi finn mansione, enn momin, li bwar delo Zamzam plin vant. Alor, nou bwar delo Zamzam plin vant laba. Parski delo Zamzam, sa pwi Zamzam la mem, kot li gagn sa delo la, dan limem, se enn mirak si ou reflesi lor la. Pei dezer, lapli pa tonbe, me par milion dimoun pe res bwar depi sa pwi la, e zame nou tande pwi Zamzam inn sek. "آب زمزم تو پیا، خوب بجھائی پیاسیں." Ou'nn bien bwar delo Zamzam, ou'nn bien soulaz ou swaf, "آؤ جود شہ کوثر کا بھی دریا دیکھو." Mintnan, vinn get darya, lamer de Huzur sallallahu alayhi wa sallam, so zenerozite dan Madina Munawwara. Se enn zoli kalam, si gagn lokazion, ekout li, esey konpran Ala Hazrat seki'nn ekrir. E kan ou viv sa bann zour la, fer Hajj, e ou pe al Madina Munawwara, se bann khushnasib, Allah fer koboul zot ziyarat, e Allah Taala fer nou tou vinn parmi bann la. Allah akord nou tou ziyarat de Madina Munawwara, Allah donn nou tawfik dan bargah Huzur sallallahu alayhi wa sallam, nou deboute avek adab, kouma isi nou fer salatus salam, nou fer douroud e salam, laba osi nou fer douroud ek salam, e Allah donn nou tawfik, nou fer maximum ibadat dan Madina, kan ariv ler pou mor, nou mor dan Madina e nou vinn enn lapousier dan Madina Munawwara. Amin, bijahin Nabiyyil Amin, sallallahu alayhi wa sallam. E nou kontign nou leson. Zordi se nou dernie leson pou sa lane la. Lane islamik, mo pe mean, 1446 Hijri. Taler nou pou donn ou bann detay. Res enn sel semenn, lasemenn prosenn ki mo pa pou vini. Me, alor, kom enn dernie leson pou sa lane la, avan majlis komanse, majlis Muharram, nou pe komans nou leson avek enn ayat inportan, enn zoli ayat, enn ayat ki, pou enn momin, pou enn ashike Rasoul, ena gran konsolasion ladan. Ou kone, antan ke momin, antan ke mouselman, enn vre mouselman, se selwi ki kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam plis ki tou, plis ki so paran, plis ki so zanfan, plis ki tou dimoun. E si sa muhabbat la vre, sa ishq Rasoul la, li reel, li vre, li pa zis lor lalev, li dan leker la osi, be enn mouselman, li pou anvi, otan ke posib, res pre avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li toutafe normal. Kan ou kontan kikenn, an term dunya mem, get li. Kan enn dimoun li kontan kikenn, li pou anvi res pre avek so mahboub, so bienneme. Li pou esey pas maximum letan avek so mahboub. Be si nou kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou pou anvi res pre, res ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Allah finn montre nou semin la. Ou anvi res pre avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sirtou dan axirat, lavi dunya, li tanporer, li pou fini dan kelke zane. Me lavi dan axirat, lavi dan jannat pa pou fini zame. Ou anvi dan jannat res pre avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou tou letan, pou eternelman, san enn lafin, Allah subhanahu wa ta'ala, linn donn nou mwayin la. Ki nou bizin fer? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou pe etidie donk soura An-Nisa, soura 4, ayat nimero 69, Allah dir, "ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا." Et celui qui obéit à Allah et li obeir le messager, li obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ebien, bannla pou avek bann ki Allah finn fer faver lor zot, parmi bann profet, parmi bann siddiqin, setadir bann veridik, parmi bann shuhada, bann martir, e bann personn pir, setadir bann awliya kiram. "وحسن أولئك رفيقا", e kouma sa bannla bon kom konpagnon. Ou kone, dan dunya, parfwa, difisil gagn enn bon kamarad. E avek letan ki pe pase, li difisil. Enn kamarad onet, enn vre kamarad, pe vinn de pli an pli rar. Kan ou dan bien, tou dimoun pou vini pou dir, "Mo kamarad avek twa." Me enn vre kamarad, se selwi ki ou dan difikilte, li ansam avek ou. E de zour an zour, sa pe vinn inpe rar. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki bann meyer konpagnon, bann konpagnon ki zame pou ena kelke soz de malonette depi bannla. Sa bann meyer konpagnon la, dan axirat ki ou kapav gagne, ki nou kapav gagne, se bann nabi, bann siddiq, bann shuhada, bann ki shahid dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, e bann awliya kiram. Se sa bann meyer konpagnon. E kouma pou gagn zot companionship, kouma pou kapav et pre avek bannla, Allah dir, "ومن يطع الله والرسول." Celui qui obéit à Allah et li obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si kikenn li obeir Allah e li obeir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam comme il se doit, kouma bizin, alor, inshallah, Allah pou fer faver lor li e Allah Ta'ala pou fer li res ansam avek bann ki Allah finn fer faver, setadir bann profet, bann anbiya, bann siddiqin, bann shuhada, bann salihin. Mintnan, shan-e nuzoul de sa ayat la, se kwa? Sa montre nou ishq, ishq-e Rasoul. Ti ena enn sahabi, apel, pe trouv li la lor lekran, Sayyiduna Thawban, radiyallahu anhu. Li ti bien kontan Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. E telman li ti ena muhabbat avek Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, li pa kapav res separe depi Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. Toultan li ansam avek Nabi Karim Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Enn zour, li vinn kot Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, bien sagrine, dan traka. E Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, demann li, "O Thawban, kinn ariv twa? Kifer to dan traka zordi? Ki problem?" Sayyiduna Thawban, radiyallahu anhu, li reponn, "Ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, mo pena okenn problem, okenn maladi, okenn douler. Non, sinpleman, ou kone, mo kontan ou otan ki kan ou pa devan mwa, mo, kouma dir, mo gagn sagrin, mo pa kapav reste, mo tris kan ou pa devan mwa. Telman mo kontan ou, ya Rasoulallah, sallallahu alayhi wa sallam. Me aster mo pe panse dan axirat. Li dir, mo pans axirat e mo per. Eski kouma dan dunya mo pe trouv ou, eski laba osi mo pou trouv ou parey? Dan dunya, kan mo'nn anvi zwenn ou, mo'nn vinn la, mo'nn vinn masjid, mo'nn trouv ou an personn. Me Jannat li bien gran. Jannat li bien, bien gran. E li dir, ou pou dan Jannat, ou pou dan enn ran bien elve. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sertennman, li pou dan plas pli ot dan Jannat. Plas pli ot, pli elve dan Jannat. Li dir, ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, be si par Allah so faver mo'nn resi al dan Jannat osi, mwa, Thawban, be ou pou dan lot plas, ou pou dan lot ran, ou pou dan lot level, pli ot. Mwa, petet mo pou inpe pli ba. Me ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, kouma pou fer sa ler la pou mo kapav trouv ou? Kouma pou fer pou kapav trouv ou? A sa lokazion la, Allah subhanahu wa ta'ala fer desann sa ayat la. Celui qui obéit à Allah et celui qui obéit à Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pou ansam avek bann nabi, avek bann siddiqin, avek bann shuhada, avek bann salihin dan axirat. Ou'nn kontan bann la, ou pou ansam avek bann la dan axirat. Selwi ki'nn kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inshallah, li pou benefisie e li pou profite avek, li pou enjoy companionship de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan axirat. Alor, sa anmemtan, ena enn hadith, ti ena enn sahabi, hadith sa, se enn hadith otantik. Hadith sa inn paret dan Sahih Muslim. Sayyiduna Rabi'a radiyallahu anhu. Li mem li rakonte, li dir, "كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم." Li dir, mo ti abitie pas lanwit ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kouma? Li dir, "فأتيته بوضوئه وحاجته." Li dir, mo pas lanwit, mo res dan xidmat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam diran lanwit, kan nou Nabi pe bizin delo pou fer wouzou, mo amenn sa delo la, mo donn sa a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe bizin kelke soz, mo fer xidmat, mo amenn sa kiksoz la, mo prezant sa a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "فقال لي", enn zour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir mwa, "O Rabi'a, سل, demande." Demande. Nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam, taler la nou fek dir, so joud, so saxawat extraordiner dan maxlouk, pena personn pli zenere ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. واہ کیا جود و کرم ہے شہِ بطحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ Celui qui demande à Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam quelque chose, li pa tann le mo nahi, li pa tann le mo non, depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir li demande, سل, demande. Aster la, bann oulama, ou kone bann oulama. Bann oulama, zot pastan se kwa? Se ilm. Samem so pastan li. Bann oulama, zot get, zot etidie sa hadith la. Zot dir, be Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir li سل, demande. Me ki pou demande, pa'nn dir li. Par exanp, li pa'nn dir li, "O Rabi'a, to anvi kelke soz, demann mwa an term de larzan." Pa'nn dir. Oubien, demann mwa an term later. Demann mwa an term dibien dounia ki nou ena la dan Madina. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn met okenn limit la. Ou konpran? Fer kouma dir, nou, nou dir enn dimoun, demande ki to anvi. Be nou, li konpri ki nou pe dir li, demann kelke soz ki mwa mo kapav done, dir tigit ki mo ena mo kapav done. Mo pa pou kapav promet pou donn ou bann kiksoz ki andeor mo posesion, ki mo pa pou kapav done. Me vi ke Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir li demande, سل, e li'nn les li kategorik koumsa, savedir li pa'nn met okenn qaid ladan, li mutlaq. Nabi Karim inn dir demande. Bann oulama, e kisannla mo pe dir ou, ena referans Mulla Ali Qari, enn savan Hanafi, inn gagn so wafat 1014 Hijri. Li dir, li sit Ibn Hajar, rahimahullah, li dir, "ولا أكرم منه صلى الله عليه وسلم", pena kikenn pli zenere ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e li dir, "ويؤخذ من إطلاقه عليه السلام الأمر بالسؤال أن الله تعالى مكنه من إعطاء كل ما أراد من خزائن الحق." Li dir ou ki, vi ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa sahabi la demande, e li les sa ouver, demann seki to anvi, akoz Nabi Karim inn les li, inn permet li demann seki li anvi, alor Allah Taala inn donn nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam sa grander la, sa zenerozite la, e sa kantite Allah Taala finn donn khazain, vedir bann khazina, bann trezor a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki nou Nabi li kapav donn seki li anvi depi bann trezor Allah subhanahu wa taala. مكنه من إعطاء كل ما أراد من خزائن الحق. Sertennman avek lord e permision e volonte de Allah subhanahu wa taala. Alor sa se Nabi Karim so maqam martaba. E osi, an pasan, li bon kone, ena enn savan Deobandi, Shabbir Ahmad Usmani, li ena enn komanter Sahih Muslim, Fathul Muhlim, volim 3, paz 472, 473, li osi linn ekrir mem zafer. Ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn akord li pouvwar pou donn seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam anvi depi bann trezor de Allah subhanahu wa taala. Alor, Nabi Karim dir li demande, "O Rabia, demande." Mintnan, Rabia, radiyallahu anhu, li ti enn dimoun intelizan. Zordi nou, nou demann plis an term dounia. Enn Hazrat vini, nou dir li, "Hazrat, fer dwa pou mo dounia, pou mo biznes, fer dwa pou mo bann zanfan," ki dan limem pena nanye de mal ladan. Me selman, Rabia, li pa'nn demann pou dounia, li demann pou axirat. Li demann pou axirat. E pou axirat osi ki li demande extraordiner. Li dir, "فقلت أسألك مرافقتك في الجنة." Li dir, "Ya Rasulallah, mo pe demann ou, ou companionship dan Jannat. Mo pe demann ou pou mo res ansam avek ou dan Jannat." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "أو غير ذلك؟" To ena lezot kiksoz osi? Li pa'nn dir, "Non, ki to pe fer? To pe demann mwa Jannat. Kouma mo kapav donn twa mo companionship dan Jannat?" Setadir, premie, li demann, kan li demann sa, ou companionship dan Jannat, li demann de kiksoz la. Li demann Jannat, e deziem, li demann et pre avek Nabi Karim dan Jannat, sallallahu alayhi wa sallam. Donk, mintnan, sa se bann intelizan. Dan enn fraz, li fini demann Jannat osi, e li demann pou et pre avek Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. Si nou Nabi pa ti kapav done, ki dir, "Be, to pe fer shirk, to pa bizin demann mwa sa." Non, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, okontrer, dir li, "أو غير ذلك؟" To ena lezot kiksoz osi pou demande? Li dir, "Non, ya Rasulallah, samem sifi." Kan inn fini gagn Jannat, inn fini gagn sohbat de Malike Jannat, aster ki li pou bizin. Li dir, "Non, mo pena nanye." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "فأعني على نفسك بكثرة السجود." Alor, fer boukou sajda. Ed mwa lor twa par labondans de sajda. Fer boukou sajda. Murafaqa, mo murafaqa, mo companionship dan Jannat, to pou fini gagne, me selman kontign fer sajda pou Allah subhanahu wa ta'ala. Non pli koumsi, kan inn fini vinn Jannati, aster napa fer namaz, napa fer ibadat. Non, kontign fer sajda, okontrer, fer kathra de sajda, fer pli boukou ibadat. Zordi nou, nou ena enn problem. Nou, nou fer enn ibadat, e nou pa kone Allah inn fer kouboul, pa'nn fer kouboul. Par exanp, si kikenn inn fer hajj mem, gran fazilat sa. Gran fazilat hajj. Boukou sawab, boukou verti, boukou fazail. Me selman, eski mo kapav dir, "Be, to kone, mo'nn fini fer hajj, aster mo pa fer okenn neki, Jannat inn fini ekrir dan mo takdir"? Non. Nou bizin kontign fer seki farz. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ordonn li pou kontign avek so bann ibadat farz. Alor, sa se bann sahaba. Bann sahaba, zot demann Jannat e zot demann pou res ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Jannat. E donk, vwala, Allah inn fini dir nou kouma pou ariv gagn companionship de sa bann Nabi, Siddiq, Shuhada e Salihin dan Jannat, se par lobeisans a Allah e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou kontign. Ayat nimero 70, li dir nou, "ذلك الفضل من الله." Sa se lagras de Allah subhanahu wa ta'ala. "وكفى بالله عليما." E Allah li sifi kom selwi ki kone. Se Allah so faver sa. Selwi ki inn al dan Jannat e li'nn res pre avek sa bann neg manda la dan Jannat, e bann faver ki Allah finn donn a so banda dan Jannat, tousala se lagras d'Allah, se Allah so fazl. Ayat nimero 71, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou: يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. Li dir nou, o bann ki ena iman, o bann selwi ki ena iman, soyez prudents. An dot mo, Koran inn ordonn nou pou pran prekosion. Sirtou fas a lennmi, pran prekosion. Soyez prudents. Fini prepar ou bien. Answit, li dir, al de lavan ver bann lennmi an ti group oubien zot tou al ansam. Alor sa, inn desann sirtou dan bann moman de jihad. Kan mouselman ena pou al dan jihad, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer konpran ki napa, kouma dir, akoz ou anvi donn ou lavi pou Allah, alor nek pran ou, ou met ou devan bann lennmi, e bann lennmi kapav tie ou fasilman. Sa se pa seki enn mouselman bizin fer. Enn mouselman, dakor, li anvi donn so lavi dan semin Allah, me touletan li bizin pran prekosion, li bizin et pridan, li bizin pran so zarm, li bizin bien prepare, li bizin bien ekipe. Lerla li fer jihad. E de la, bann oulama, bann la zot explik nou enn masala konsernan tawakkoul. Tawakkoul se kwa? Nou dir, tawakkoul se plas konfians lor Allah. Dakor. Enn mouselman, li bizin plas so konfians lor Allah. Me dir mwa oumem, eski li pou oke si mo aret al travay, ou aret al travay, nou res lakaz, nou dir Allah ki li Razik, alor Allah pou donn nou nou nouritir dan nou lakaz mem, mo pa neseser al fer zefor al travay? Non. Okontrer, mem pla manze la inn vinn devan nou, kan pla manze la inn vinn devan nou, si ou pa servi ou lame, ou pa fer zefor pou pran sa loukma manze la, met sa dan ou labous, alor ou vant pa pou plin. La osi, ou pou bizin fer zefor, ou pou bizin pran sa manze la, met sa dan ou labous, lerla ki ou vant pou plin. Me tawakkoul, defwa, ena dimoun, zot pa fer zefor e zot dir nou fer konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala. Non. Zefor bizin fer. Allah inn anvway nou dan enn dunya, li alamul asbab, ou fer zefor, par exanp, ou al lekol, ou aprann bien, e lerla ou pas ou lexame, ou gagn sertifika, ou gagn enn travay, ou travay, ou amenn larzan alamezon, aste manze, ou nouri ou fami. Sa se bann asbab. Sa se bann asbab, bann mwayin ki Allah mem finn kre. Alor, nou pou bizin dakor pas par sa bann mwayin la, me selman nou pa gard konfians lor mwayin, lor nou bann asbab ki ena. Nou plas nou konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala. Setadir, mo pe travay, dakor, mwa mo pe fer mo zefor, me mo pa plas mo konfians, mo tawakkoul lor mo travay mem. Oubien lor mo patron ki pe donn mwa lapey. Non, se pa patron la ki pe donn mwa manze. Non, se Allah subhanahu wa ta'ala ki pe donn nou manze. Allah ki Razik. Si mouselman, li pans koumsa, be mouselman, zame li pou bizin kikenn. Non, pa pou bizin. Touletan, li pou res lwin avek dunya e dunya wala. Mo fer mo zefor, Razik se Allah, mo fer mo zefor ki bizin, kantite rizk ki mo ena pou gagne, samem mo pou gagne. Nou iman se kwa konsernan rizk? Nou iman se sa, enn dimoun li napa mor, tan ki li pa fini manz sak grin diri ki ena dan so takdir. Sak grin diri ki ena, fer kouma dir, Allah inn dekrete dan nou takdir pou manz 1 milion grin diri. 2 milion kikenn, 3 milion, 1 miliar. Ou napa pou mor tan ki ou napa fini manz sa dernie grin diri ki ena dan ou takdir la. Seki Allah finn dekrete, samem pou arive. Wi, zefor bizin fer. Zefor bizin fer. Me tawakkoul, se lor Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma finn paret dan enn hadith, enn personn vini, li dir, eski mo atas mo zanimo e mo fer konfians lor Allah, oubien mo les mo zanimo, mo pa atas li nanye, e lerla mo plas konfians lor Allah? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki ti dir li, atas to zanimo, to samo oubien to seval, atas zanimo la, lerla to plas konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, ki li dir nou la? Dan nou kontex, nou pena zanimo lor ki nou vwayaze. Dan nou kontex, par exanp, ou pe vwayaze par loto, Ou met ou lok dan loto, ou pran tou prekosion, apre ou dir, "Ya Rab, se twa ki protekter, protekte mo property." Right? Nou plas nou konfians dan Allah. Alor, dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, pran prekosion avan al de lavan ver bann ennmi, an ti group oubien zot tou al ansam. Setadir, kan pe al fer jihad, pou bizin get bien kouma pe al devan lennmi. Right? Alor, sa se bann taktik de ger ki, dan bann moman de jihad, lerla bann oulama oubien bann sef larme, bann la pou analiz le soz kouma ete, e lerla bann la pou dir sa a larme de bann mousilman. Answit, apre sa, ayat nimero 72. Allah subhanahu wa ta'ala la, li pe koz konsernan bann mounafik. Nou gagn enn kote bann mousilman. Mousilman, selwi ki donn so lavi akoz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li pa gagn traka so lavi. Get par exanp, mo amenn enn sahabi, enn sahabi ti apel Zaid bin Dathina, radiyallahu anhu. Alor, pe trouv zis text arab, mo pou explik ou li la. Li depi le liv Ma'rifatus Sahaba. Sa sahabi Zaid bin Dathina, radiyallahu ta'ala anhu, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti anvway li dan enn group de bann sahaba. E bann dimoun dan Makka, bann la finn resi anprizonn li, finn resi pran li kom prizonie, e bann la finn amenn li dan Makka Mukarrama. Alor, normal, kan pran enn sahabi, inn amenn li dan Makka Mukarrama, sa pe arive avan konket de Makka. Kot bann kafir dan Makka, zot for, e zot pe fer zulm lor bann mousilman. Alor, bann la inn amenn Zaid bin Dathina radiyallahu anhu dan Makka, e zot donn li boukou ditor, e enn zour zot pran li, zot amenn li dan Haram, liyaqtulahu, pou touy li, pou fer li shahid. Dan Haram, kot Kaaba Sharif. Kan bann la, bann Quraysh Makka inn pran li, inn amenn li dan Haram pou fer li shahid, riwayat la dir nou, enn group de bann dimoun dan Makka, bann Quraysh, finn reyni laba, parmi ladan nou gagn Abu Sufyan. Abu Sufyan pankor amenn iman, apre li pou amenn iman, avan li ti amenn iman, li ti enn gran lennmi de bann mizilman. Alor, Abu Sufyan, li'nn vinn kot Zaid bin Dathina radiyallahu anhu, pou tie li. E li dir, "O Zaid bin Dathina, to pe kone ki pou ariv twa, to pe kone ki nou pou touy twa mem la. Tou sa taklif to'nn gagne, tou sa difikilte ki to'nn gagne, depi ki nou'nn arest twa, nou'nn amenn twa isi Makka, nou'nn tortir twa, e la nou'nn amenn twa dan Haram devan tou dimoun, nou pou imilie twa, nou pou touy twa. O Zaid, atuhibbu anna Muhammadan indana al-an bimakanika yudrabu unuquh?" O Zaid, me eski apre tou sa difikilte la, eski dan to leker to pa pe anvi ki plito Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti dan to plas e twa, to ti dan to lakaz avek to fami? Abu Sufyan, li pe pans kouma enn kafir, li. Ou kone kafir, li, li pans zis pou li, egois. Right? Kan li tom dan enn difikilte, li pou blam so met, so aqa. Li dir, "Be, eski to osi to pa pe pans sa, ki akoz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maazallah, to'nn pas par tou sa difikilte la, be eski to pa ti kontan ki dan plas twa to et tie la, be nou retourn twa a to fami, to ti kot to fami, e dan to plas ti ena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?" Abu Sufyan ti panse ki Zaid bin Dathina, kan li dan sa moman difisil la, kot so roh pou al sorti biento la, bann la pou tie li, dan sa moman la, li pou dir, "Wi, plito Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti la, maazallah." Me li pa'nn konpran se kwa ishq Rasoul. Li pa ti ankor konpran. Apre li'nn amenn iman, li pa ti ankor konpran se kwa ishq, li pa ti ankor konpran se kwa iman. Zaid bin Dathina radiyallahu anhu, so repons avan li shahid, li dir, "Wallahi ma uhibbu an Muhammadan al-an fi makanihi alladhi huwa fihi tusibuhu shawkatun tu'dhihi wa anni jalisun fi ahli." Li dir, "O Abu Sufyan, to pe koz amenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam la, e donn li tou sa ditor ki zot donn mwa la, e answit fer zefor pou fer li shahid, to pe koz sa." Li dir, "Sa mo pa pou anvi mem. Sa mo pa pou tolere mem." Otan muhabbat li ena. Li dir pa selman sa. Mo pa pou mem dakor ki mwa, dan mo lakaz, e enn pikan pik dan lipie Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Madina Munawwara. Sa tigit dito enn pikan pik li la la, sa osi mo pa pou tolere. Letan to pe koz, fer Nabi Karim vinn la, fer li vinn dan mo plas, e li, li gagn tou sa difikilte la. E la Abu Sufyan, li reponn, li dir, "Ma ra'aytu minan nas ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Muhammada." Li dir, mo pa'nn trouv kikenn kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam plis ki kantite bann sahaba kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kone vre ashike Rasoul kisannla? Bann sahaba. Akoz sa, Muharram pe vini la, ou pou ekout majlis la. Ekout majlis avek sa panse la, ki mo pe ekout lavi de bann vre ashike Rasoul e mo ena pou swiv zot pa. Sinon, sak lane fer majlis, partou fer majlis. Kifer nou ishke Rasoul pe diminie? Oubien ishke Rasoul la, li, mo pa pe koz pou tou dimoun, mo pa pe koz pou ou, mwa, mo pe koz an zeneral seki nou get deor. Parski seki ou obzerve, li pa normal. Li pa normal enn khatam kan ou ale. Enn khatam kan ou ale, konbien fwa mo'nn dir ou, enn khatam kan ou ale, fek fer naat, fek fer eloz, fek fer salam, ashike Rasoul. Okontrer, selwi ki pa fer khatam, nou dir, "Me sa inn fini egare sa." Se mwa. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, 1 er mwin 15, azan pe done. Pa fer lefe lor nou. 1 er mwin 15, Zohar, pa fer lefe lor nou. Ale, dizon, mo ti okipe sa ler la, me at least, avan ler Zohar la termine, mo fer Zohar, non, neba, Zohar neba. Parfwa nou labiyman, nou labiyman, e bann rev atak nou lor la. Mo pa pe koz selman lefi, oubien bann madam, mo pe koz pou tou. Alor, majlis pe vini, ekout ou majlis, nou ekout nou majlis, Muharram avek sa panse la. Sa se bann vre ashike Rasoul. Si mwa mo ti dan plas Zaid bin Dathina, si nou ti dan so plas, kouma nou ti pou react sa ler la? Si nou ti pou react kouma li, alhamdulillah. E se sa ishke Rasoul la ki nou pou bizin met dan bann zanfan, vre ishke Rasoul. Sinon, dir avek labous la la, sa li tro fasil. Alor, sa enn exanp mo'nn donn ou, de bann ashike Rasoul, bann sahaba, ki bannla finn donn zot lavi akoz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me selman ti ena bann munafik osi. Ti ena bann ipokrit osi, dan zamana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Bann ipokrit ki bannla, zot rod zis zot lavantaz. Bannla selfish. Zot maksad se pa din. Non. Zot servi din pou gagn dunya. Alor, li lir kalima avek so labous. Pena din, pena iman dan so leker li. Kan atraver din li pe gagn enn lavantaz, wi, li la. Me kan ena kourbani pou done akoz din, li pa la. Kan ena kourbani, kan ena sakrifis pou fer akoz din, li pa la. Bann munafik koumsa, ti ena dan zamana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, samem inn rakont nou dan de ayat, nou get li. Allah subhanahu wa ta'ala, ayat nimero 72, li dir nou, "Wa inna minkum laman layubatti'anna, fa in asabatkum musibatun, qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida." Allah dir nou, san dout parmi zot ena ki sertennman pou an retar. Setadir, ena pou al fer jihad, par exanp, ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba pou devan devan zot. Bann sahaba pou devan devan. Kifer devan devan? Zot dir, si enn fles vini, fles la pik nou, atak nou, nou lavi ale, pa fer nanye. Me nou pou protez Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Bann vre ashike Rasoul devan devan. Me bann munafik ki zot fer, Koran pe dir nou, sertennman zot pou an retar. Inn fixe enn ler pou sorti, zot pa vinn dan sa ler la, zot vinn an retar. Me kan zot vinn an retar, larme de bann musulman finn fini ale. Alor li, linn vini li. Li pa'nn dir ou non, mo pa pou vini, linn vini li. Me linn vinn an retar par expre, pou li pa al avek larme de bann musulman. Mintnan, kan bann musulman, bann sahaba e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn al dan sa batay la, inn fer jihad, e si zame inn ariv kelke soz kot musulman finn shahid, Parski defwa, mousalman inn fer viktwar, defwa mousalman inn soufer osi, parey kouma dan batay de Uhud. Ou rapel, nou ti fer soura Ali Imran, inn rakont konsernan batay de Uhud avek boukou detay. Nou etidie sa bann ayat la. Alor, defwa viktwar, defwa perdi lavi osi. Me sa mounafik ki ti vinn an retar la, la, li pa'nn join larme de bann mousalman, si arive dan batay la, ariv kit kalamite, mousalman soufer, ou kone ki li pou dir isi kan li lakaz? Li pou dir, Allah inn fer faver lor mwa, mo pa ti prezan laba. Vedir li pou remersie Allah ki li pa ti prezan avek mousalman. Li'nn oubliye ki sawab ena dan shahadat. Li'nn oubliye ki sawab ena dan shahadat. Li remersie Allah. Me, get kouma zot egois. Ayat nimero 73, li dir, "ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما." Si zame zot gagn kit faver depi Allah, sirman li dir, kouma dir, pa ti ena ditou lamitie ant zot ek li. Elas, si mo ti avek bann la, mo ti pou gagn enn gran gin. Si mousalman al dan enn batay e mousalman fer viktwar dan sa batay la, me kan mousalman inn fer viktwar dan sa batay la, li pou gagn male ghanimat, bann bitin de ger. Setadir seki kafir, larme kafir finn kite, finn ale dan san de batay, sa li vinn pou bann mousalman. Me kan mousalman fer viktwar dan kit batay, sa mounafik ki li pa'nn ale la, par expre li pa'nn ale, li ti vinn an retar li, lerla li pou ena regre dan so leker, li dir, "Eh, kas mo ti pou ansam avek bann mousalman e mo osi mo ti pou gagne." Konpran? Setadir li rod so lavantaz partou. Si ena difikilte, li pa la. Me si inn gagn kelke soz, lerla li pou anvi, li pou ena regre ki kifer mo pa ti avek bann la. Mousalman li pa koumsa. Mousalman li, li pa rod so lavantaz depi din. Okontrer, mousalman, atraver li, li fer so din profite, benefisie dan sa sans la, ki lansegnman de sa din la ariv ver lezot. E Allah subhanahu wa ta'ala, li koz sa kalite mousalman la, dan prosin ayat, li dir, "فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة." Bann la bizin konbat dan semin Allah, bann ki vann lavi mondenn kont axirat. Bann sahaba, bann ki sinser, zot koumsa, ki bann la inn vann zot lavi. Inn vann zot lavi akoz Allah. An dot mo, zot donn sa lavi la, zot fer kourbani de zot lavi akoz axirat, akoz Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah dir, aster, kikenn donn so lavi akoz Allah, sertennman li pa pou res lame vid. Allah dir, "ومن يقاتل في سبيل الله." E selwi ki fer jihad, selwi ki konbat dan semin Allah. Ena de opsion. Kikenn al fer jihad, de opsion. Swa li et tie, li shahid, oubien li fer viktwar. Enn ant sa de la. Pou mousalman, dan toulede ena xayr. Allah dir, selwi ki fer jihad dan semin Allah, فيقتل, li et tie, أو يغلب, oubien li sorti viktorie, فسوف نؤتيه أجرا عظيما, biento nou pou donn li enn gran rekonpans. Setadir, ou al dan batay, jihad, ou shahid laba. Dimoun pou panse petet ou'nn perdi, me dan tribinal Allah ou pa'nn perdi, Allah pou donn ou sawab de shahid. E si ou'nn al dan batay, dan jihad, ou'nn fer viktwar ladan, la osi ena sawab pou enn mousalman. Alor mousalman, li, li pans pou axirat. Focus se axirat. Lavi de bann sahaba, ou pran, si ou reflesir lor sa premie ayat ki nou'nn etidie, nou'nn vini la mem, inn koz companionship dan axirat, e la nou pe koz shahadat, oubien fer viktwar dan lager, sawab. Tou sa, so focus se pou axirat. E nou lane pe fini, e inn pe terminn avek kourbani ki nou'nn fek fer, Ibrahim alayhi salam so kourbani, nou'nn rapel, Imam Hussein so kourbani, so shahadat, so mwa pe vinn devan nou. Alor sa, inshallah, li servi kom refleksion. Fer nou, nou pou bizin viv dan dounia, me selman nou servi sa dounia la kom enn pon pou axirat. Obzektif bizin pa sa dounia la, obzektif bizin axirat. Allah donn mwa tawfik, Allah donn nou tou tawfik. وما علينا إلا